Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun la iha kompeténsia atu ko'a idozu sira-nia osan, maibé Institutu Nasionál Seguransa Sosiál mak sei hala'o ida-ne'e. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, hato'o asuntu ne'e, tanba idozu balun simu tiha osan terseira idade nian, la uza tuir nesesidade ne'ebé iha, balun uza fali ba halo lia, entaun Institutu Nasionál Seguransa Sosiál bele ko'a sira-nia osan. Governante ne'e afirma, governu fó osan terseira idade ba idozu sira-ne'e, atu ajuda sira hodi sosa sira-nia nesesidade, hanesan han hemu nian, la'ós rai osan ne'e selu fali oan ka bei-oan sira-nia eskola. Iha média ne'e kan, ha'u ko'alia hanesan ne'e. Ha'u ko'alia tanba pergunta ida husi média, se osan ne'ebé mak ferik-katuas sira simu, maka sira la uza tuir nesesidade oinsá. Entaun ha'u-nia resposta katak, sé mak simu osan la uza tuir ba ninia nesesidade, ezemplu, osan ne'ebé nia simu ne'e, tanba lei ko'alia katak nia ba ninia nesesidade ba han, ba hemu. La'ós ba uza fali ba kazamentu, la'ós uza fali ba buat seluk ne'ebé la relevánsia ho ninia moris. Entaun ha'u-nia ko'alia katak se balun, la'ós hotu-hotu, se balun mak uza osan ne'e sala, ami sei, ha'u husu ba INSS sei ko'a ninia osan. La'ós fó ba ministra, ko'a la'ós ba fó ba ministra, lae. Ko'a fila fali ba kaixa Estadu nian, tanba nia la uza tuir nesesidade ne'ebé iha. Tanba osan ne'ebé mak ferik-katuas ne'e ninia direitu, atu nia sosa han hemu, nia la'ós ba selu fali bei-oan ninia eskola, nia la'ós ba halo fali festa, ne'e labele. Entaun nia uza ba nia an, ida-ne'e mak horibainhira ha'u esplika. Maibé média mak ita-boot sira sei mak ko'a tiha ha'u-nia liafuan ne'e bala. Entaun ha'u hetan tolok mak barak liu iha média. Ida-ne'e mak ha'u hakarak husu média, se ita-boot sira entrevista ne'e fó hotu, labele hakerek sorin-sorin, para atu bele hatete dehan, oh, osan ne'e se la hotu karik simu ba, entrega fali ba INSS, ne'e sala. Ministra ninia ideia la'ós hanesan ne'e, tanba ita lei rekoñese. Governu Estadu rekoñese ita-nia inan-aman. Atu hanesan Primeiru-Ministru, sira mak erói, sira mak determina funu, tanba sira mak vota iha 30 de agosto. Tanba ne'e maka Estadu rekoñese atu fó apoiu ne'ebá, subsídiu ne'ebá lei konsagra, no fó subsídiu ne'ebá sira, la'ós ba fali selu oan nia eskola, la'ós ba selu fali be, halo fali festa, ne'e labele. Tanba ne'e ba nia atu han osan 60 dólar, 80 dólar, 100 dólar, ba ninia moris rasik liu nia han mak nia mate. Ne'e média mak identifika. Média mak identifika. Exelénsia, iha asuntu seluk. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.